We wtorek co najmniej 40 000 osób przemaszerowało ulicami Brukseli. Demonstranci zgromadzili się na wezwanie 3 głównych związków zawodowych w kraju, aby potępić reformy rządu federalnego, które związki zawodowe uważają za antyspołeczne. Główne tematy i postulaty demonstracji to emerytury, siła nabywcza oraz automatyczna waloryzacja płac. Demonstracja odbyła się w kontekście gwałtownego wzrostu cen energii spowodowanego wojną na Bliskim Wschodzie. Ta ogólnokrajowa demonstracja jest częścią kampanii związkowej prowadzonej od 1,5 roku przez przedstawicieli pracowników przeciwko rządzącej koalicji. Transport publiczny w całym kraju funkcjonował w ograniczonym zakresie. Lotnisko w Charleroi odwołało wszystkie loty zaplanowane na ten dzień. Ostatnia ogólnokrajowa demonstracja, która odbyła się w marcu, zgromadziła w Brukseli od 80 000 do 100 000 osób.